Hai, hai, hai. Welcome back to my channel. Ya, sehat-sehat ya, teman-teman. Teman-teman, mudah-mudahan dalam keadaan sehat semua. Yang kalau memang lagi tidak sehat, mudah-mudahan cepat sehat. Dan yang terbaik buat kalian semua. Dan terima kasih atas supportnya selama ini. Apa ya, nggak nyangka sih supportnya sedemikian apa ya hebat untuk channel Alzimo. Ya, gue terima kasih sekali lagi buat teman-teman yang sudah mensupport ini. Dan walaupun gue lebih banyak mempertontonkan banyak ocehan dan juga jogetan yang menjijikan mungkin. Tapi gimana mampu bertahan ketika menonton Farhan itu nggak gerak gitu kan, pasti gerak gitu kan. Dan ini apa ya, ada requestan juga dari teman-teman kupikir benci sayang atau gimana. Kalian nanti coba bantu di kolom komentar, gue takut salah juga. Kalau setelah ini mungkin gue akan tahu ya judul lagunya, tapi sekarang tuh coba gue lihat juga deh, nanti gue takutnya salah nih. Gak enak dong kalau nggak tahu banget apa video yang mau gue reaksi. Gue sudah ada catatan nih sebenarnya, full bukan full senyum dong, benci kusangka sayang, benci kusangka sayang itu judulnya. Okay, let's go, with no further ado, let's jump to the video. Kita lihat bagaimana Farhan membawakan lagu ini. Asik, gaskeun. Apa dia Anika, musika? Okay. Di awal ralnya udah nada-nada tinggi, ini bakalan, aduh, menyakitkan kayak lagu ini. Melodinya udah sedih banget gini, bro. Masih membaca luka yang dulu pernah kau cinta. Kau sayat kembali di atas derita lama. Tak pernah menjadi impian dan ditangguhkan. Interpretasinya keren banget. Masih segar diingatan kenangan kita bersama, cinta yang telah berlalu ku simpan jadi sejarah. Lakukan yang dibuat Farhan tuh memang, aigo, apa ya, nggak masuk akal ya, nggak masuk akal. dia bisa memberikan warna signature yang, oh ini Farhan banget gitu kan. Dari cara dia bernyanyi udah kelihatan ini Farhan banget gitu kan. Walaupun gua nggak nonton videonya, dengan hanya mendengarkan audionya itu udah Farhan gitu. Itu keren banget sih. Tenangkan nama aku sayang,
bisa joget, tapi jogetnya sambil sedih gitu, slow yang, oh man, karena lagunya sedih banget. Wajahnya kita bisa ngeliat bahwa lagu ini udah sedih banget. Ini salah satu yang gue kagumi dari Farel, bagaimana dia bisa menyelaraskan antara lagu dengan mimik yang dia tampilkan gitu kan, dan itu konsisten. Biasanya dia kalau lagunya sedih, dia kan mukanya kelihatan banget menampakkan kesedihan, atau istilahnya interpretasi dari sebuah lagu itu benar-benar terlihat gitu kan, benar-benar bisa terlihat dengan apa yang diperlihatkan Farel ini gitu. Exclusive. Okay. Ini mungkin yang kenapa kalian banyak teriak gue untuk nonton ini ya. Kan udah banyak yang teriak di kolom komentar, lebih dari satu orang, rame gitu kan, lebih dari 10 bahkan. Itu udah pasti lagunya asik, videonya keren, dan thank you guys for recommended this song for me. I enjoy banget, dan mudah-mudahan kalian juga enjoy. Dan betapa susahnya untuk menahan untuk tidak joget gitu kalau sudah kendang keluar gitu kan. Di awal tuh kita dibuat di bawah apa ya, kayak gimana ya, kalau nonton Farel itu kayak naik roller coaster gitu ya. Sud sedih, tiba-tiba naik sud gitu, ntar turun lagi sedih lagi. Aduh, itu salah satu kenikmatan nonton tuh Farel gitu ya, lagu-lagunya Farel itu. Jadi kayak naik roller coaster, jadi diaduk-aduk nih pikiran. Buat seneng, sedih lagi, naik lagi, heboh lagi gitu kan. Oh man, belum lagi dari teknik vokal yang dipertunjukkan itu kadang sering banget mengagetkan gue, dimana gak yang diduga-duga, dimana ada part yang tiba-tiba tinggi, tiba-tiba meliuk gitu kan, yang dia tambahkan. That is Farel.
itu kenapa gue belum bisa move on dari Farel dan masih sekarang konten tentang Farel. Dan mudah-mudahan kalian masih tetap bertahan dan mudah-mudahan semua video gue ditonton banyak. Dan ya kembali lagi gue tuh coba menonton semua kontennya Farel ya. Tidak hanya yang baru-baru saja tapi yang lama-lama juga, karena gue juga penasaran bagaimana aksinya Farel dulu gitu kan. Dan gue yakin juga banyak di luar sana ada beberapa orang yang belum begitu mengenal Farel, ada yang mungkin yang belum menonton video-video Farel yang lama, dan akhirnya kita bisa sama-sama mengetahui bahwa Farel dulu pernah menyanyikan lagu ini, lagu ini, lagu ini gitu loh sebenarnya. Jadi ya gue coba random, tidak hanya lagu baru tapi lagu-lagu lama, karena gue sendiri butuh itu gitu. Gue pengen tahu gitu kan. Dan karena gue sistemnya adalah gue nonton sambil merekam, ya sudah lah di-upload kan gitu. Dan mudah-mudahan kalian senang. Dan ya sehat-sehat lagi buat kalian semua. So it's a wrap. Bungkus.